ಪುತ್ತೂರು ಕಂಬಳದವರಿ ಪೇಟ ಪೂರ ಕಟ್ಟೊಂದು ಬಾರಿ ಸೋಕದ ಶಾಲ್ ಪಾಡೊಂದು ಇಡೀಕ ತಿರ್ಕೊಂದುಲ್ಲೇರು ಬೊಕ್ಕ ಮಾತ ಫುಲ್ಲು ತೂವೊಂದುಲ್ಲೇರು ದಾದ ಪಂಡ ಈ ಕಂಬಳನ ಫುಲ್ಲು ತೂವೊಂದುಲ್ಲೇರು ಸೋಕುಡು ಆ ಕಂಬಳನ ಎಂಜಾಯ್ ಮಲ್ತೊಂದುಲ್ಲೇರು ಬೇರೆ ಅಮೇರಿಕದ ಫ್ಲೋರಿಡಾದಾರ ಟಾಮ್ ಪಂಡದು ಬಾರಿ ವಿಶೇಷವಾದ ಉತ್ತರ ಭಾರತಕ್ಕೆ 15 ದಿನ ಟ್ರಾವೆಲ್ ಮಲ್ತಿನಾರು ದುಂಬು ಇತ್ತೆ ಸೌತ್ ಭಾರತ ಪಂಡ ದಕ್ಷಿಣ ಭಾರತ ಸೌತ್ ಇಂಡಿಯಾಗೆ 15 ದಿನ ಪ್ಲ್ಯಾನ್ ಮಲ್ತೊಂದು ಬೈದೇರಿ ಇತ್ತೆ ಕಂಬಳದ ಬಗ್ಗೆ ಎಂಚ ಗೊತ್ತ ಅನ್ಕೇನ್ಗ ಹೌ ಯು ನೋ ಅಬೌಟ್ ದಿಸ್ ಕಂಬಳ ಆ್ಯಂಡ್ ವಾಟ್ ಈಸ್ ಯುವರ್ ಟೂರ್ ಪ್ಲ್ಯಾನ್ಸ್? Sure. So I first discovered the Kambala on YouTube, and then I looked to the Karnataka tourism website and discovered that this was going to happen when my time in Mangalore. So I made special trip here to Puttur to partake in the festivities. Okay. How was Mangalore? Mangalore is a very nice place, quiet, clean, and the people are exceptional. Okay. Kambala? Yes, off to a good start. Huh? Off to a good start. Okay. You are traveling towards South India. Yes. How many days? I'm traveling here in South India for 15 days. It's my second time to India. I was in northern India 6 years ago. 6 years ago. How changed in 6 years India? India is progressing very quickly. It's amazing to see the growth, the investment in the infrastructure, the roads, the bridges, the trains, the subways, the new towers. Is a very amazing place. It's growing to be the world superpower very quickly. In USA, how was Indian life and USA life? You Completely different. Very different life. Food. Food, yeah, is very different too. What you eat today? Today I had masala dosa. Masala dosa. And Yes. then That's it, masala dosa, some nice juices, some nice fruits. Okay. Very healthy food in India. okay. Yesterday, what you eat for meals? Yesterday I had fish in Mangalore. Mangalore. How was the fish? So fresh and delicious, yes. The pomfret fish Okay. is exceptional. Food also different from America. Completely different, you're correct. Okay. No health problems and all. No, No. no. Yeah. So far so good. You are completely happy Yes, sir. in India. Yes. Okay. Very safe, very hospitable people. Okay. It's like my second home. I'm very happy here in India. ಭಾರಿ ಎಡ್ಡೆ ಪಾತ್ರ ಬಂಡರು ಇಂಡಿಯಾ ವೆರಿ ಸೇಫ್ ಭಾರಿ ಎಡ್ಡೆ ತೂವನ್ ನಂಚಿತ್ನ ಜನಕಲು ಉಳ್ಳೇರಿ ಭಾರಿ ಸೋಕುದ ಹಾಸ್ಪಿಟಾಲಿಟಿ ಕೊರ್ಪೇರಿ ಕೋಡೆ ಮೂಲೊಂಜಿ ಫ್ರೆಶ್ ಮೀನು ತಿಂದೆ ಅಂದು ಬಂಡೇರು ಐಡ್ದು ಬುಕ್ಕ ಇನಿ ಬೋಲ್ಪುಗು ಮಸಾಲೆ ದೋಸೆ ತಿಂದೇರಿಗೆ ಬೊಕ್ಕ ಇಂಡಿಯಾಡ್ ಖುಷಿ ಆಪುಂಡಿಗಾರಿಗೆ ರಡ್ನೆದ ಇಲ್ಲು ಅಂದು ಹೌ ವಾಸ್ ದಿಸ್ ಪೇಟ? It's different than the hat I'm accustomed to. and shawl. Yes, it was a very nice presentation. ಓಕೆ ಬಾರಿ ಸೋಕುದ ಪ್ರೆಸೆಂಟೇಷನ್ ಒಂದು ಎಂಕ್ ಬಾರಿ ಖುಷಿ ಆ್ಯಂಡ್ ಅಮೇರಿಕವ್ರದ್ದು ಬೈದಿನ ಚಿತ್ನ ಟಾಮ್ ಬಾರಿ ಸೋಕುಡು ಪಾತೇರಿಯರು ಇಂಡಿಯಾದ ಬಗ್ಗೆ ಇಂಡಿಯಾದ ಕಲ್ಚರ್ದ ಬಗ್ಗೆ ತೊಟ್ಟುಗೂ ಕಂಬಳದ ಬಗ್ಗೆ ಕಂಬಳ ರೇಸ್ದ ಬಗ್ಗೆ ನಮ್ಮೂರದ ಕಲ್ಚರ್ದ ಬಗ್ಗೆ ಇಂಡಿಯಾನ್ ಸುಮಾರು ವರ್ಷದ ದುಂಬೋರ ಬತ್ತಿತ್ತರಿಗೆ ಅಪಗ ಇಂಡಿಯಾ ಎಂಚೆ ಎತ್ತಂಡು ಇತ್ತೆ ಇಂಡಿಯಾ ಎತ್ತು ಬದಲಾತನೆಲ್ಲ ಪಾತಿರ್ದೇರು ಎಂಕಲ್ನೊಟ್ಟಿಗೂ ಪಾತ್ರನಕ್ಕೆ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಸರ್, ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ವೆರಿ ಮಚ್. My pleasure, brother. All the best to you. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು. ಒಂದು ಆರನ ಪಾತ್ರ ಬಾರಿ ಸೋಕುದ ಪಾತಿರ್ತಾರೆ ಅಮೇರಿಕದ ಟಾಮ್. ಸುಧಾಕರ್ ಪಾಟೀಲ್ ನೊಟ್ಟಿಗೂ ದಾಮೋದರ ದಂಡಲೆ ಸುದ್ದಿ ನ್ಯೂಸ್ ಪುತ್ತೂರು.